Ob kwv tij kwv npawg mus tham hluas nkauj tshuab quav, yog ib zaj dab neeg luv luv thiab txaus luag kawg nkaus. Thov nej los pab txhawb nqa kuv thiab nyob rau yav tom ntej no thiaj li muaj dag muaj zog los hais los tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los tham txog ib zaj dab neeg luv luv yav ntuj qub qab puag thaum ub rau peb sawv daws tau mloog seb ho lom zem txaus luag npaum li cas. Nyob rau yav ntuj puag thaum ub, ces txawm muaj ob kwv tij kwv npawg, ib tug hu ua npawg Pov ho ib tug hu ua npawg Vam. Ces nyob rau lub caij puag thaum ntawd, ces yog lub sij hawm noj peb caug, ces npawg Pov thiab npawg Vam nkawd ob kwv tij kwv npawg txawm sib yaum mus tham hluas nkauj nyob rau lub zos sab puag tid. Ces nkawd mus nrog hluas nkauj pov pob ib hnub yuav tsaus ntuj, ces npawg Pov thiab npawg Vam nkawd ho rov qab los mus tsev. Ces nkawd taug taug kev los tsev, ces nkawd ho sib tham hais tias, ib pliag noj hmo thiab da dej tag es wb rov qab mus tham ob tug hluas nkauj uas hnub no wb mus pov pob tim lub zos tid dua no. Ces npawg Pov hais rau npawg Vam li ntawd. Ces npawg Vam kuj teb rau npawg Pov hais tias, ua li mas, ib pliag noj hmo tag es koj tuaj ntawm kuv tso wb mam li mus. Ces nkawd ob kwv tij kwv npawg txawm ua hmo noj tag, npawg Vam txawm mus rau tom npawg Pov, ces npawg Vam hais rau npawg Pov tias, npawg Pov, koj npaj puas tau tau os? Yog tau lawm no tuaj wb mus, tsam ib pliag lig lig lawm. Ces npawg Pov teb npawg Vam hais tias, tau lawm thiab mas, tos kuv nqa kuv lub teeb tso wb mam li mus. Ces npawg Pov tawm tuaj, ces npawg Pov thiab npawg Vam nkawd txawm mus txog tom ib tog kev. Ces npawg Pov hais rau npawg Vam hais tias, kuv dim dim zis li es koj ua ntej tom ko, es kuv tso zis tag tso wb mam li mus. Ces npawg Vam tias, ua li mas. Ces npawg Vam txawm mus li plaub tsib kauj ruam rau tom ntej, ces txawm pom ib tawb quav twm zoo li ib lub kaus mom tseeb. Lub sij hawm thaum ntawd mas nyob yav toj siab ces no no, tsaus ntuj los no no, pos huab ces no no thiab qais hli na yom, ces nkawd ho tsis kab teeb thiab ces npawg Vam txawm xav hais tias npab cas es leej twg tseem muab leej twg ib lub kaus mom ua poob ntawm no thiab ne, kuv sim khaws rau kuv ntoo soj no. Ces npawg Vam khaws nkaus na has, cas ho tsis yog kaus mom, ho yog ib tawb quav twm xwb. Ces ua rau npawg Vam tes lo quav tag lawm lauj, tsis paub ua cas, tsis muaj dej ntxuav thiab ces de nplooj los so so xwb. Ces npawg Vam txawm xav hais tias tos ib pliag npawg Pov los es dag npawg Pov kom npawg Pov tes lo quav ib yam kuv thiab no. Ces npawg Pov txawm tso zis tag, ces npawg Pov los txog ntawm npawg Vam, ces npawg Vam hais rau npawg Pov hais tias, npawg Pov, muaj ib lub kaus mom poob tod, tab mas zoo li muam ntsis ntub es yog koj yuav no koj khaws rau koj ntoo mas. Ces npawg Pov txawm hais tias, nyob twg npawg Vam, yog koj tsis yuav no kuv sim khaws soj. Ces npawg Pov tias, nyob tod na. Npawg Pov hais rau npawg Vam tias, kuv sim khaws rau kuv ntoo soj. Ces npawg Pov mus khaws nkaus na has, cas ho tsis yog kaus mom ho yog ib tawb quav twm thiab xwb. Ces ua rau npawg Pov thiab npawg Vam nkawd tes los quav tag li lawm lauj, tsis muaj dej ntxuav thiab ces dej nplooj los so so tag ces sib tw luag, nyias luag nyias tag ces nkawd rov qab los mus tsev lawm. Ces zaj dab neeg no tham los luv luv li no xwb. Yog hais tias nej ho nyiam thiab no, pab caum pab nias like nias share rau kuv thiab. Kuv tham rau zaj tom ntej no nej thiaj li tau pom tau hnov.